mara timo Aber dako dol mara ya Ka ipe anino dol gin atimo Aber cobo cikke ki deyo ba Ka pe atwero dol mara timo Gwok mara nyom waka waka ca Waka waka ca Nyom deyo ba Nyom deyo nyom dora dora ca Nyom deyo ya Ka nyuto mari ken ya I ot lega ya Ki nyomo ka waka Ki nyomo ka waka ya Lutwa Lubanga tye ye agoc tye nyomo Kwon to tye nyomo nyom deyo ba Ot lega tye ye agoc tye nyomo Kwon to tye nyomo nyom deyo ba Adoc ca i mon twon cong Kwon to tye oketo lagit i cing dako ba Adoc ca i mon twon cong Kwon to tye oketo lagit i cing dako ba Amana ka nene yaka tiga akulu Julia kodi neno lega Amana ka nene yaka tiga akulu Julia kodi neno dako Babana ka nene yaka tiba Lapwony odoc Anton Babana ka nene yaka tiba kodi neno dako na ba Iwea biya gina. Enini giwoto kacel ba, ci wadiyo cwinywa wakur lawote gubin ka dong wadonyo kacel i ot. Eh, waromo wot ki. Kabino col marwa, jol mega miya mara, jol dako na ba, jol dako na, omege na weng, jol mega miya mara, jol dako na ba, jol dako gang, uremwa weng, opwoyo bino ba, opwoyo bino nyom diwa, nyom diwa ni urema weng, opwoyo bino ba. Oh yeah! Oh yeah! Moo ki cen. pa luwer bwolo ni dong giwero manok wanggi wanggi. Dok giloko tamio. Gitimo ber me larowa. Kombeddi ni an ajolo Archbishop tye i ot-ta. En dong wot twatwal yele gine ci en tye ka kurowa i ot. Wan wajolo ki kany i nge nyom eni-ni ngolo tol eni ma tye i dog ot lega me yabbe wa dog ot lega. Alego wan mukene-ni weng watiyo ki doggola ma i but ot lega wadonyo i ot lega ci dong lanyom ki jo lunyom ki jogi gin dong woto mot mot me Nying Won ki Wod ki Tipo Maleng. Mar pa Lubanga ki mic pa Tipo Maleng obed kwedwu. Pi yomcwiny ajolowu i mica man, ma wabibedo lucaden i nyom pa Simon ki Florence. Walego pigi wek cikke okwonge ma megi-ni ma kodi gibicikke iye-ni obed matek, orii i kwogi, okelo bene nyigi me gum botgi, me gwoko ot, me pito bene lutino ki yo mupore. Alego pi lunyodogi wek lanen maber ma gin gumiyo-ni omedde i kin bacci, wek lunyodo gupito bene lutino mabeco i nyom, yes, bene me doko padi, me doko cista, me doko lupwonye dini. Me agikki, amito alego pi parish eni, parish me Patong, wek wel pa jo ma myero gunyomme omedde i kin bulu. Wayub dong cwinywa wabedo mupore ka tero ter man malit. Adote bot Lubanga Latwer Ducu, wa bot omegina ki lumegina, pien abalo tutwal i tam, i lok, i tic, wa bot gin ma myero atim. Pi man, akwayo Maliam Maleng Bikira Mama, Lumalaika, ki jo maleng ducu. Rwot Lubanga, iloko ribbe pa lunyom wek odoko cakramento ma malo lanyut me ribbe pa Kricito ki Ekleciane. Mi dong ki lunyom magi, Cimon ki Florence, wek gigwok cik me nyomgi pi kwo megi pulu. I nying Rwotwa Yecu Kricito, Wod Lubanga makwo, ma bedo i ker kwedi kacel ki Tipo Maleng, nakanaka. Amen. Kwan ki i buk pa Acira. Laco ma tye ki dako maber kome gum. Nino me kwone bimedde tudo tyen kiryo. Dako ma genne kelo yomcwiny bot cware. Miyo cware kwo mwaka me kwone ki kuc. Dako maber aye gum madit gibimiyo ki ngat ma lworo Rwot, kadi en olony onyo en lacan. Leng wang dako yomo cwiny cware. Ryekone miyo tekcwiny bot cware. Dako ma laleng bene bedo mic ma oa ki bot Rwot. Gin mo pe ma loyo kit kore me jukke. Dako mamwol aye gum madit. Kwone me lengcwiny pe kitwero porone ki lapim jami. Kit ma ceng ma tuc atuca ryeny i wi got pa Rwot, kit meno aye leng wang dako maber ma tye i ot ma kigwoko maber. Lok pa Lubanga. gave him up for us all, will he not also give us all things with him? Who shall bring any charge against God's elect? It is God who justifies. Who is to condemn? Is it Jesus Christ who died? He was raised from the dead, who is at the right hand of God, who indeed intercedes for us? Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? As it is written, for your sake to be slaughtered. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am sure that neither death, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor heights, nor depth, or anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Jesus Christ our Lord. The word of the Lord. Owaco bot luwiny lokke ni, Amiyo botwu cik manyen ni, wumarre i kinwu kekenwu, wek kit ma an amaro wun, wun bene wumarre i kinwu. Lanyut ma dano bingeyo kwede ni wun luwiny lokka bibedo mar ma wumarre kwede i kinwu. Ka wugwoko cik mera, wubedo i mar mera, kit ma an ma agwoko cik pa Abana abedo i mar mere. Lok magi aloko botwu wek yomcwinya obed yomcwinywu bene, wek wupong ki yomcwiny. Man aye cik mera, ni myero wumarre wunu kit ma an amaro wun. Ngat mo pe nonge ma twero nyuto mar madit makato pa ngat ma to pi lureme. Evanjeli pa Rwotwa Yecu Kricito. Ipwo Yecu Kricito. Generator. Okay. Mukwongo, amito pwoyo parish priest me Katongo kacel ki curate ma mege ki padi weng ma kany. Sisters ki lupwonye dini ki lunyom magi ki ludito. Jo ma kiyerogi ayera, jo ma kicimogi acima. Lukricito, Lukricitayo. Pwocca ma loyo en weng tye bot Lacwec. Amito pwoyo Lacwec pingo? Ladit Simon obino bota kare ma wan watye ka kwero Prayer Peace Week i Gulu kaca dwe me angwen. Parish priest okelo en bota. Okwayo an ni Archbishop ka twere bin cung cabit me acel i nyom ma mega. Awaco waketo i cing Lacwec, ka Lubanga ye abibino. Ci ada Lubanga oye ci in abino kany. Kun abedo ki program mukene i nge kany, Lubanga bene tye ka oro an me cito kabedo mukene pi tic ma pire tek. I nge kany myero alar bene cafari enoni. Ci omiyo ni ma pwod pe awoto, myero abin acung caden i nyom pa latin Simon ki Florence. Man gum madit adada, gum madit adada. Amito pwoyo Lacwec pi enoni. Me aryo, apwoyo Simon ki Florence ki bene parish priest me tamo ni myero abin acung kany i caden me acel i nyom ma megi. Thank you. Apwoyo lunyodo me timo tic ma pire tek me pito lutino ma kitegi ber. Tim gitye ka cung i nyimwa. Latin awobe ki latin nyako ma nyako koni gibimako cinggi i ribbe i nyim Rubanga ki i nyimwa. Koni wabiwinyo lok ma gibipwony kwede. Apwoyo lunyodo. Ka onongo pe wutimo tic enoni me pito lutino magi maber, koni gin ma gilwongo ni matrimonio kono nyom peke. Goba, goba, goba kor. En omiyo dong tic bot lunyodo. Kono abilobo iye manok. Ki kwan matin wan wawinyo adek acel ma a ki i buk me Sirach. Me aryo, ma Paulo, waraga ma Paulo ocoyo bot jo me Roma. Me adek obedo Evanjeli, Evanjeli ma Yoana ocoyo. Gubedo ka tito ngo botwa ceng matin watye ka kwero kare me nyom? Cirak tye ka tito ni laco, laco, dako, en tye ka miyogi, Lubanga tye ka miyo gin calo mic. Myero ginge ni gitye mic ma en miyo. Laco tye mic ma a ki bot Lacwec miyo bot dako ni dako en mic ma mega. Ka ki nying in ibingeyo ni en nyinge Cimone. En en, amiyo en en. Aya, i nge waco bot Cimon, Cimon, ni, Cimon, atye ka miyo mic ma mega boti en, ma nyinge Florence. Onen ni i kinwu nining? Onen ni i kinwu nining? Ayo, buk pa Cirak obedo dong ka waco acel acel ni, Mic ma an amiyogi-ni myero wujologi. Pingo? Giwaco ni, Dako maber timo ngo? Timo ngo? Yomcwiny nga? Dako maber yomcwiny nga? Yomcwiny cware. Miyo bene kwone, kwo pa cware medde wangagi aryo. En pe pi Pe pi Florence keken, tye bene pi Simon. Pe atam ni Florence otamo ni an dong atye leng, ento ka cware cwara tye kite lakite moni, ajolo kumeno. Ko. Waco bene i kin i kin co. Myero ayer anga? Ayer anga? Francis ma dong tye leng. Wang leng bene bot Florence, wang leng bene bot nga? Ka wacito mot wuneno kit ma gubedo ka tito, giwaco ni, Kit pa jo-ni acel acel rwatte pi Florence bene pi Simon. Eni weng gitye mic so you are gifts of God to each other. Look at yourselves as gift God has given me Simon. God has given me Florence so together we join hands to be together. Very important. All the beauty we have, all the beauty, the good qualities Simon has, the good qualities Florence has, all of them are very, very, very helpful for one another. So look at yourselves as gift of God to each other. And when you are with the children, you teach the children like that. Laco myero owac bot lutino ni lutino, amito pwonyo Lacwec pingo Lacwec omiya mamawu ma kite ber, wange leng, genne. nongo lok mabeco engi myero itit bene bot lutino wek gunge con. Lok en bidonyo i cwinygi i kwogi me waco ni, 'A, ka Lubanga omiyo mamawa maleng ada, wek bene en oyubwa wek wabedo bene leng do, wek wabedo leng, anyimwa obedo twolo, koni wabitimo ngo? En bene bimiyo ngo? Laco mo kunu dako mo niang ma kite ber. Very basic. Kwan me aryo. Paulo ocoyo waraga bot jo me Roma ni anga anga twero Yecu. Ribbe i kinwa ki en-ni. Ngat mo tye, jami mo tye peke, kadi peko mo keken pe twer. Pingo mar ma Lubanga omaro an-ni tye tektek loyo jami mukene-ni weng? Pe twero cut. Ribbe i kin wan pe twero cotte. Cotte kwo. En pire tek. Now I'm addressing it to Simon and, uh, and what? And Florence, but it is also for us, for us all, for us all. Myero awac botwu acel acel. Wat i kinwa ki Lubanga-ni pe cobbe. Pe cobbe. Pingo? Mar pa Lubanga pe gik. Cakke, yes, ento pe gik. Mar ma en omaro kwede an-ni ocakke i kare ma en otamo ni myero abed makwo, an abedo dano kare ca nio wa kadi ki kom del kom mega eni-ni ka gibiyiko gine i bur ka ca. Mar ma Lubanga omaro an kwede-ni pe gik ki to eni. Myero wawiny lok enoni i cwinywa i kwowa acel acel. Pi jo eni, kite ma nongo anene awaco, mic ma en omiyo gin dong omiyo Cimon bot Florence, Florence bot Cimon, en mar matut atika atika. Ci man wan ma wakwo-ni, mar ma Lubanga omarowa kwede-ni tye tek mada. Kadi can mene, can me two, can me kec, can me ngo, can me ngo, can me ngo, pe twero kwanyo mar enoni. En miyo doki botwa myero waniang matut. Miyo wangeyo ni kadi wabalo, kadi wabalo, Lubanga mar me kica-ni bino yot me larowa. Wek wangut balwa ma waco ni, 'Ah, Lubanga, abalo ada, abalo ada, ah, tim kica, tim kica. Lubanga bene timo kica. Wangeyo ka mapol i Banjili kit ma en otimo kica tung bot Yecu Kricito. Maria Magdalena obedo malaya, kwone oballe marac. Ento kare ma dong orwatte ki Yecu, kare ma kijoro en gimito neko en-ni, oke, gikelo en i nyim Yecu, i nyim Yecu ni myero ginek en. Ci Yecu owaco bot jone, ojone ni, ni, Ka pe wutye ki bal, ngat mo ka pe ki bal myero obedo adi, namba adi? Namba acel me, me kwanyo ngo? Kidi. Me celo kwede dako meno. Ci ngat acel acel oneno cwinye, oneno kwone ni, 'A, an abalo ba. Olwiyo alwiya, jo-ni gulwiyo alwiya, gulwiyo alwiya. Ci lacen dong owaco bot Maria Magdalena ni, In kono? In kono? Jo-ni gimito neko in, gitye, gitye? Owaco ni, Aa, pe gucito. Ok, tung bota dong awaco boti, citi, pe bene pe abic, abicelo in kwo, citi, ento pe dong ibal, cit dong i yo matir-ni, i yo maleng-ni, cit dong matwal. Magdalena odoko maleng. Kumeno ko? Cabit eni, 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 wabedo ka kwero ceng pa Agustino. Kare ma Agustino obedo bulu bulu, wungeyo kop pa bulu bulu-ni? Obedo ka wot ata. Ci ki lega pa omine, Rubanga ogudo cwinye ki lok maber ma a ki i Banjeli. Kare ma dong Agustino owinyo lok en, owaco, Oo, abalo ada do, abalo ya. Lubanga otim kica bota, otim kica. Lubanga otimo kica, okelo Agustino bote ni, Tol me mar ma an amaro in kwede-ni pe cot, pe cut, pe cut, pe cut, pe cut. Bin, lok kwoni, wot yo wot yo atir, in ibinongo kwo maleng. Agustino odoko maleng, oketo bene en i bicop, otelo wi dano atir maber. Ka ngat mo en owinyo i cwinye ni abalo, ring bot lacwec, wac bote, Abalo, tima kica. En bijolo in ajola, pe ryemo in aryema. Ku. En lok ma pire tek. Pi lok eni Paulo ongeyo pingo kare ca Paulo obedo laneko, laneko, obedo ka neko Lukricito pi lok ma en pe ngeyo. Ento Kricito onyutte bote ca moni, owaco, Paulo, Paulo, itye ka timo ngo? Eh? Pingo? Itye ka lweny ki jona, itye ka neko ki kop pingo? Itye ka neko an? Atye ka neno, owaco kumeno. Pingo? Pingo en? Yecu Kricito owaco ni, Gin marac itimo bot lawoti-ni, itimo i koma. Gin maber ma itimo bot lawoti-ni, itimo i koma. Myero wanenne i kinwa calo calli pa Yecu Kricito i lok eni-ni, Wawot atir anyim. Yecu dong owaco ka maleng, Amiyowu dong cik manyen. Cik mene-ni? Cik me mar. Wumarre i kinwu, wubed i kinwu ki mar. Wun kong wanen wan eni eni ki an weng eni. Gilwongwa me acel dano pa Lubanga. Kumeno ko? Lutino pa Lubanga. Kumeno ko? Aya inge Lukricito. Lukricito ni jo pa Kricito. Jo pa pa Kricito ma gitye lutino. Ya, abedo ka neno woko kuca. En pe balo. Waco ni, Atikane ka onongo ki lok ada ni en, Yecu, tye ka lok bot kaka pa dano, kaka pa dano, wumarre i kinwu, kit ma an amarowu-ni, wumarre. Imarre. Me anena awaco, Lubanga marowa ada. Ka omarowa dong, myero wamarre i kinwa. Ki i mar enoni, pingo mic me mar ma en omiyo enoni myero waket i tic, myero otim tic? Paulo ocoyo bene waraga bot jo me Korinto. Obedo ka waco botgi mar tye ngo, tiyo nining? Mar diyo cwinye, mar diyo cwiny. Mar en lakica. Mar pe lanyeko, pe wakke, pe nyatte, pe timo gin ma pe mupore, pe yenyo yone kene. Pe bedo ki kec cwiny. Pe keto cwinye i kom gin marac ma kitimo i kome. Pe bedo ki yomcwiny i kom tim marac ma pe atir, ento cwinye bedo yom i kom ada ma diyo cwinye i kom jami ducu, ye lok ducu, ma bedo ki gen kare ducu. Kanyo gin ducu ma pe gik. Kare moni owaco ni, Lok me ye bitum, lok me gen bitum, ento mar pe bitum. Lukricito luwota, Lukricitayo, lwak pa Lubanga ma wan wagure kany, wabino me bedo caden pa jo ma gimare i kingi. Waketo dong tam enoni pi odi weng, odi weng, odi weng. Myero wan, wan watye kany i tung kany. Wayabo ma kite ma Paulo ocoyo eni, kite ma Yecu ocoyo ni, kite ma Yecu oloko ni. Ka gin mo oballe, wangut, wadwogo cen. En gin ma Yecu mito, Lubanga mito enoni botwa. Ci aleg gung, aleg gung. Bot wun Simon ki Florence ki ot ki Sacramento me Eukaristia ki me Penitentia dong i nge enoni wubicako dong ka neno ni ribewu ki Kricito i Eukaristia ni ocung dong nio wa kare ma dong wubiweko wi lobo enoni. Giwaco ni Lukricito gubedo ka lwongo padi ni, Padi, bin! Bin, wira! Bin, miya penitentia! Miya komunio ma gilwongo ni viaticum. Gin me agikki pi Lakricito tye komunio. Watego bene cwiny pa jo mukene-ni ni wir me kwo mewa ni tye Eukaristia. That is what we say to you now. will keep you steady. Come to the Eucharist as many times as you can. Don't be tired of it, because Jesus will never be tired of you. You now, until death. Go to leave this earth. Be my life. Be my life. Be the last thing with you now, forever. That will be a very powerful commitment. And I'm going to pray for you as I've been praying for all those who are married in the church. Jo ma gunyomme. Bene pi jo ma pe gunyomme, atye ka lego pi gin. Wek gubin gukati woko me bino bot Yecu. Dwogo cen bot Yecu loyo bedo cen cen. Wuwinyo en nining? Dwogo bot Yecu tye mit loyo me bedo cen cen, me neno en ka mabor. Me waco, Ah, Yecu, lok pe Yecu, Yecu, lok pa Yecu en, ah, wek obed kunu. Pe bikonyi. Ngat mo ma pe ocamo gine koma kun pe omato remona, en pe ki kwo. Ngat ma pe ki kwo-ni en nga mo dong? Ngat ma pe ki kwo-ni tye ngo? Kwo dong pe, dong tye lyec. Ci, kare ma pe wamako Yecu, watye mere lyel ma welo awela-ni. En owaco kumeno. John chapter 6 verse 53. I wish I could also get to be there. How he put it in Lebanon. Yecu owaccigi ni, Adada awacciwu, ka pe wucamo ringo koma, kom Wod pa dano, ka pe wumato remone, pe wubedo ki kwo i komwu. Jo ma pwodi gitye ki akalakala me dwogo cen me camo kom Yecu me mato remone, pe wulwor, wudwog, wudwogi. Lok mukene pe. Aa ki i gulu kuca me bino kany ka tito lok eno. Lok mukene pe ba. Lok mukene ma man anena aloko kini weng gitye mere dong deyo me lok enoni. Guruko dong lok eni dong oruko bongo ma nene abedo ka waco gini eni dong tye bongo ento pen lok tye enoni ma Yecu owaco eni idwogo cen ki kwo Yecu Kricito. manok ka wacako kwer me matrimonio. Wek Lubanga oret mar mewu obed matek matwal i nyim latic pa Lubanga ki lwak pa Lukricitayo. Yecu Kricito goyo laa mada i kom mar ma kite man, miyo gracia mapol i cakramento man mupore pi lunyom. Jingo cwiny jo ma yam owirogi gudoko mere i baticimo me bedo ki gen i kingi pi naka, me jolo tic mapek ma tye i nyom. Pi man dong apenyowu i nying Lukricito me nyuto tamwu ka maleng. Simon ki Florence. You say something? Okay. Wubino kany labongo dic mo, pien wun aye wumito ki cwinywu ducu me ribbe i matrimonio. Amito. Amito. Abigwoko cik me matrimonio, abimare, abiwore bene i kinwu pi kwowu kulu. Eyo, abigwoko. Eyo, abigwoko. Wuyubbe me jolo ki mar lutino ma Lubanga bimiyo botwu. Ka kite-nu, wubikonyogi i kwo pa Yecu Kricito wa ki cik pa Ekleciane. Eyo, ayubbe. Eyo, ayubbe. Ka wuyubbe, tye ki tam me ribbe i matrimonio, wumot cingwu, wutuc yewu ka maleng i nyim Lubanga wa i nyim lwak pa Lukricito. An Cimon. Ajoli Florence me bedo dakona. Acikke me bedo ki gen i komi. Abigwoki i kare me kuc ki i kare me can, i kare me kwo ki me me kuc ki me yotkom. Abimari, abiwori pi kwona kulu. An Florence. Florence, Ajoli Simon, me bedo cwara, acikke me bedo ki gen i komi, abigwoki i kare me kuc, i kare me can, i kare me two, ki me yotkom, abimari, abiwori pi kwona kulu. Wek Rwotwa Yecu Kricito layomcwiny oket yewu man ma wutuc ka maleng i nyim lwak pa Lukricito obed matek matwal. Gola komwu, gin ma dong Lubanga otweyo kacel, ngat mo pe ogony. Rwot, Rwot Lubanga, gola i kom ladit madit macok, ngat acel bimiyo mere bot lawote me nyuto mar ki gen i kingi. Aroyo ladit man ci in Florence, An Simon, aroyo lagit man ci Florence, me nyuto mar ki gen mere i komi, i nying Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Tipo Maleng. Simon, jol laget man me nyuto mar ki gen mere i komi, i nying Won, ki Wod, ki Tipo Maleng. Adoko cen, amito miyo mic ma pire tek bot lunyom magi. Me gwoko cikke eni-ni kun kwonge eni-ni pe yot. Mito teko pa Lacwec. Abimiyo botgi Baibul, Lok pa Lubanga. Amiyo bene Rojari. Pingo giwaco ni ot ma lego kacel bedo bene kacel? Wek Lok pa Lubanga ogwokwu, otelo wiwu, oterwu i kwo ma pe naka. Ki Rojari oleg Maria. Maria opwonyowu kit ma wutwero bedo kwede i ot, pingo en obedo lapwony madit i kwo me ot. Okonywu oketo wun wubedo kacel. Alego gum botwu. Now, I want to invite the parish priest to come and show these Christians who are today married officially in the Catholic Church to the rest of the Christians. You introduce them now. Kit me cungo pa jo aryo obilokke wa dok atin wa kaka nying wa dong bedo mapat. Dako ma dong cawa weng myero obed tung acamme, en nongo tye twero tic pa dako. Amito pwono ladit Archbishop John Patrick Uganda, Bishop ma oweko tic mwaka ni eni-ni me bino goyo mukisa i nyom pa lutinowa aryo magi, Mister Jok Simon Ogot ki Mego Florence Akidi. Ma oneno gin gucung anyim kany, cakke tin, wunengi dong calo kom acel, tin dong gudonyo i ot maleng. Simon wun ki Florence wupwoyo maber. Amito pwono lupidi, lupidi pa jo aryo magi ma wuneno gucung. Ladit Paul ogena gin ki min ode, gin aye lupidi pa jo egi-ni, myero apwor matek twatwal me two caden. Simon kacel ki caden ma mego owot onong kabedo wek no ma pud peya onongo kabedo nyo otim gin mo me keto cingwu Karatac ma nyuto ni wun wuribbe, man aye gin ma odong ma myero wun wulokke tung kany wek wun wuket cingwu. Rwot Lubanga, jol tyen mewa ma watyero pi lunyom magi, Simon ki Florence, pi mar meri, gwok ribbe man ma in imito, migi gum nio nino ducu i kwogi me nyom. I nying Rwotwa Yecu Kricito. Obed kwedwu. Wek cwinywa obed i kom Lubanga. Wapwoyo Rwot Lubangawa. Ada meno atir dok myero. Ka wakori ticwa kare ducu, ka wapwoyo meno aye ticcewa larwa eno Rwotwa. Wonwa Maleng, Lubanga Lacwec ducu laber naka. Gracia ni me cakramento man ribo laco ki dako i mar ki kuc ma pe ket. Mar ma tye i kin laco ki dako nyayo lutino ni i baticimo. I nyom pa Lukricito idodo tic aryo-ni kacel. Ilonyo lobo ki dano manyen mapol. Wa i Kalicia ni tye jo ma ginongo kwo manyen i Kricito. Wan dong kacel ki lumalaika wa ki jo maleng ducu, wawero wer me pako in naka ma pe waol kun wawero. Rwot, ileng ada, leng cwiny ducu a ki boti. Cwal Cwiny Maleng olony miti magi, wek gudok pi wan, kom, ki remo pa Rwotwa Yecu Kricito. I kare ma en oye ki to ki cwinye kene, okwanyo mugati ci opwoy, opogo, omiyo bot lukwenane kun waco, Wugam man, wucam wun ducu, man koma ma gibimiyo pi wun. Pieno ma dong otyeko cam i otyeno, okwanyo kikopo, ogoyo odoco, opaki, omiyo bot lukwenane kun waco, Wugam man, wumat wun ducu. Man kikopo me remona me cik manyen ma bedo naka, ma gibimiyo mot pi wun wa pi jo ducu me kwanyo bal. Wutim kite man me po kwede pira. bene pi omegiwa ki lumegiwa ma guto ki gen me cer doki. Cwalgi i kuc i nyimi kacel ki jo muto ducu. Kica omaki i komwa, wek wan bene wapore medo pi kwo ma pe tum, kacel ki Bikira Maria min Lubanga ki Yucepu Maleng ki lukwena, lugum kom dok gulukelo Yilerwa ka Gujuli, ki jo maleng ducu ma yam gutiyo kwogi kit ma imito, wek wakori wapaki kwedgi i nying Rwotwa Yecu Kricito. Pi Kricito kacel kwede wa i kome, woro ki pak ducu obedo boti, Rubanga Won Latwer Ducu, kacel ki Tipo Maleng pi nakanaka. Amen. Leng dong ki gen ki lok ma yam lala opwonyo Wonwa ma tye i polo. Omegina ki lumegina me amara, walego bot Lubanga pi onyom magi, Simon ki Florence, ma i kare me nyomgi gubino i altargi maleng ka ribbe ki kom wa ki remo pa Kricito wek cwinygi oribbe ki mar i kwo megi kulu. Walego. Lubanga Wonwa Maleng, in icweyo dano ma opore ki calli. Icweyogi laco ki dako. Wek laco ki dako i kare ma giribbe i komgi ki tipogi, gurom tyeko tic ma gimiyo botgi i wi lobo. Lubanga, in iyubo ribbe pa laco ki dako macalo lanyut me ribbe ma iribbe kwede ki lwakki, wek wapo pi marni. Mar pa lunyom opore ki mar pa Kricito ki Ekleciane. Ket dong cingi i wigi ki mar me goro lani i wi lunyom magi, Simon ki Florence. Rwot Lubanga, mi bot jo magi ma tin guribbe wek gukok i kingi mic me mar ma a ki boti, gudok cwiny acel ki tipo acel, wek onen ni in itye ada i nyomgi. Konygi wek otgi ocung atir ki mar wa ki ticgi, wek gupwony lutinogi kit ma Yecu Kricito otito i kom lok me kwena maber, wek gunong ducu kabedo i boti i polo. Go lani i wi nyari, Florence, wek obed dako matir ki min ot maber, ogwok ot, omar cware labongo winyo bita mukene, oti maber wa obed ki cwiny me konyo dano maber. Go la i wi wodi, Simon, wek oti naka tic me bedo won ot maber. Wonwa Maleng, mi ki lunyom magi ma tin gumako cakramento pa lunyom i nyimi, ma gimito ribbe i cakramento maleng pa altare, wek gudony ma kare dong oromo boti i kucci ma bedo naka, i nying Rwotwa Yecu Kricito. Amen. Wabilego lega me kuc kacel. Rwot Yecu Kricito. Rwot obed kwedwu naka. Wanyut kong yomcwiny man ki mot i kinwa. Wunen Wod rom pa Lubanga, wunen en ma kwanyo bal pa dano. Jo ma kilwongi i cam pa Wod rom pa Lubanga komgi gum. nyom man, nyom maleng pa Simon ki Florence. Opwoyo ladit Archbishop me ye me bino ka riko Simon ki Florence. Opwoyo bene pwony mabeco ma imiyo ma jingo cwinywa pi wapokke i Yecu Kricito. Opwoyo pati ma gin oribbe i matrimonio, Father James Okello, Parish Priest me Paco Parish, Father Gino Winy, Parish Priest me Adilang Parish, Father Cyprian Ochen, Parish Priest me Padongo Parish, Father Michael Bidan, Curate me Padongo Parish. Yan kare oryemo. Pwoyo wun weng ma wabino program ma dong olubo ki nge angeyo. Program ma lubo ki nge man obedo loro lega goyo taa i komwu ki angeyo ni Jo-ni dong nen calo gin oolo ki bongo lawiny ni gin dok cito ka loko bongo. Ci i nge dong meno program ma MC mukene giwaco, wiwa bene pe owil ki pwoyo ngat acel muribbe lega, Deacon Churchill Ojok. Eni pud tye deacon manyen, pud dwe nyo kare tyen angwen. Ma tyen tyen abic pud cabit acel keken pud tye brand new. Ci opwoyo bene lupwonye dini ma gin oribbe ma gin tye mabeco mada gin orukke maber. Angeyo ni lupwonye dini aye bene gukonyo joni me pwonyogi. Apwoyo lupwonye dini, apwoyo lutino Crusader pien aneno neno ni gin obedo tye. Apwoyo dano weng ma obino ka lega. Rom mapat pat, ci wangeyo ni lok mapol pe i nge lega man. Wacito ka mako cal ki lunyom, Archbishop ki Lucasedo, lunyodo pa lunyom i nyim Eklesia. Atamo ni ki nge kunu dong MC romo titwa ngo ma myero watim. Apwoyo. Gipwo Yecu Kricito. Tye jo mo i kinwa kany ma mito nyuto ni wek guleg leg pigi. Ageno ni gin gitye kany. En aye gua ki i wi muno. Wi muno pe cek kono wi muno pe cek. An aye watye ki lapwony. Lapwony Bartolomayo, ma niang kwena ma tye iye kata tin kany, gin ki Alice. Jo ene ma mito ni amito ni wek guleg pigi. Manok kono jo bene dong timme. Ento nok adada ma pe pol. Leg pigi nyo ma megi tye i ceng cabit me nino nyo acel i wi munu. I'm saying we are moving right. Dorothy Makida Manok, Wadit Simon, Wani Manuel, Mi Ankar Matutini, Waldo Mo, Kansa. Before Yesu Kristo. An obino cikke i nyim Archbishop con ento en onongo wiye owil. Awaco Lacwec myero gukonye wek en aye gubin obed caden madit i nyom maleng pi wan ki Florence. Cobbe man, lok man tye ocobbe kakare, pwoyo Lacwec tutwal aye. Archbishop onongo ladit neno madit omyero gubed kany pe atye ka neno kor kome but angeyo ca mukene romo bedo reception en dong tye ki dwon matidi nongo mito ni bot bishop ma peya en oa pien bishop tye ki program mapol ento pe rac angeyo ni bishop ma peya ea nongo en oo ma ca mukene dic mogo matitino aye tye. Amito akwany cawa eni-ni wuye wek anyut lunyodo pa Florence pien gin aye otiyo tic matek oweko wun wuneno en i nyimwu tin kany. Eni-ni atimo man pien angeyo ni Lukricito mukene tye ki program madwong ca mukene gin bio i reception ma megwa. Ci wuye wek wakwany cawa-ni matitidi wek anyutgi. Omegine gin dok aneno myero gin gubin kany, gin aye gumi en ci ki program ma nongo dong tye mading weko en pe otimme. Alego wubin, wubin, gin tye kany, Kricito wadong cingwa ka wayobe. Opwoyo matek ma ma anene i nyimwu eni-ni, man aye lunyodo pa Florence Akidi ki latinna ma pud ma guribbe wa kwede i nge dakika manok. Gin ene mukene gin tye ka yub me jolo wele i paco ka ma wabibedo iye i nge cawa manonok ki i nge tyeko lega. Wapwoyo tutwal, wapwoyo lunyodo, wapwoyo omege ki lumege pa Florence me yubo Florence maber nio wa tin ma Lacwec okelowa i nyim akare. Wapwoyo tutwal. Wiya bene pe wil me nyuto lunyodo ma ka mega, lunyodo ma ka mega, ki omegina ma gin tye kany, wubin wek Lukricito gunenwu. Aneno, aneno brother na acel pud obedo, atye ki brother na acel ma a wa ka bim, ento atye ka nene a i yo bim. You turn it, turn this one to face straight. Odong manok wabiyelle, Raymond okelo an, an abikelo jo mukene me neno ni pacowa obedo paco maleng. Lukricito man ma wuneno eni-ni pe ni wora aye onywalo, ento wora onongo i kare ma en pwonyo Karamoja, ma wonne pe, minne pe, okwanyo en, ocako jolo en, okwano, pe okwano matut tutwal, ento pi kwiri ma kijulo en kwede, ocako a ki ka ma en okwano i eno ni level-lo, oweko ma en retiring, o-retiring dong macalo headmaster me primary school. Man obedo ni ma dong kikome en tye awac i Abim District, kilwongo nyinge ni John Vianney. Ka onongo en ka mo, man dong kaka ma mea. Pwoyo matek tutwal ma onongo rom kwede. An Bishop, an alego ni wek adong aneno wot kor tic ki i pingo kany wek obin onyute. Wot kor tic aneno ki i pingo. Rwotwa me tipo, Dokto John Baptist Odama, Lawor obedo kwede kulu wadek nyo angene pe bino, apwoyo ki asa dit. Wabedo ki yomcwiny cako dok pwodi. Bene alego ni ki i cwinywu gino mo odug gang pe, kong wacit kunu wawinyu pwony. Pwoyo matek Lubanga obedo komwu. Ladit Bishop amito acwal lega matidi. I kare ma wabedo ki lupwonye ma megi gipwonyo dini, ma gin obedo kwedwa cok cabit acel, wanongo jami ma diyo kwogi wek kwogi obed mayot ki dwong tutwal. Ci nongo alego tutwal ni nongo Lukricito kit ma tin gin tye alego-ni pe yot. Ye wek luwer guwer wer acel wek wanong gin mo gukony lupwonye dini wek gin gudok ki bote Archbishop. Ka in oye wek luwer gucak wer wek wanong Lukricito wanongo kony matidi mo matidi mitye kwede pi lupwonyewa. Lupwonye ni wan wangeyo kit ma gidyere kwede ento gin mo pe gin pe nongo mucara. Ci ka wanongo kero kiti mo matidi mudong wek okony tic ma megi ki wa i paco, ci wan wabimako adita ni wan ki best man Paul, lapwony madit, gin mo keken ma titidi mitye kwede, kel ki woro wek wakony ki tic pa lupwonye. Opwoyo tutwal luwer. pa Yecu Kricito me jolo mic ma kimiyo ki lupwonye dini. Pwoyo Lukricito ducu pi mic pi lupwonye dini. Walego dong ni wa a malo, wanongo dong kare. Wek Lubanga Lacwec ducu, Won, ki Wod, ki Cwiny Maleng gola i komwu. Mica dong otum, wucit, Lubanga bikonyowu.